intas dan ibu kaba idomatun hawana anhu nukafir antum saya kowe nak berhasil ngilangi dosa gede insyaallah sing cilik di sepuro. Mulane akidah ahli sunnah senajan to wong ora istighfar ora tobat tapi nak ngudoi dosa gede ku sing cilik diilangi. Wa bistina bendil kabair tufaru sawa iru wa jaludu yukafiru. Wong nak berhasil ngilangi dosa gede iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik iku elek-elek catatane sing cilik. Lah ya to ben misale ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nak 10 dina konsisten nggih kelompok kan. Akeh. Ojo terus cilik terus gak mungkin kan akumulasinya terjadi napa? Besar. Beras sak karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatkan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Terus jengben Kanjeng Nabi wonten kitab sing jenenge nu Shikayatul Quran. Di jengben Quran sing kita waca jengben wadul teng pangeran Shikayah wadul. Wadul ning pangeran mergi nasibe itu ditinggalkan. Maksudnya boten dipedulikan. Lajeng ben termasuk Rasulullah pas sowan pangeran niku jengben teng mahsyar niku Nabi ngeluh ya Rabbi inna qaumit takhudhu hadzal Qur'ana napa mahjura. Gusti nasibe Quran niku mun dimbarno. Dimbarno niki kula waca nggih teng kene tafsir sawi ngaten nggih terus jenengan ampun dadi khawarij. Artinya gini ya, orang membiarkan Quran itu macam-macam. Ada yang membiarkan secara kuliah, dibiarkan total, diabaikan. Bahkan tidak diyakini kalau itu kalamullah. Tidak diyakini sama sekali itu sebagai nama wahyu, sebagai nama kalamullah. Itu kafir, berarti kafir tulen, benar-benar kafir. Ada yang membiarkannya itu semi, agak iya, agak enggak. Ya iman tapi gak paham. Nah kepengen paham, ya ibu iman, ini ruwet nih ini kata sangat. Dan itu ya muslim, tetap mukmin tapi dianggap fasik. Misalnya contoh gampang ya, contoh paling gampang. Niki kula waca gitu, terus niki ben jenengan gak dadi khawarij. Kula waca Arabe mungkin kula terangaken. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Terus nopo bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dibaro wong kafir, manane dibaro walam yu'minu bi. Fahadil ayatu waradat fil kuffar. Fahadil ayatu waradat fil kuffar al-mu'ridina 'anil Qur'an. Alladzina lam yu'minu bihi. La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Nggih kula waca. La fi man hafidhahu minal mu'minina tsumma nasiyahu tan qauluhu mahjurun. Wa in kana yu'ataku alaihi fil akhirah. Lima warada man ta'allamal Qur'ana wa alika mushafahu lam yata'ahadhu wa lam yanzu fihi ja'a yaumal qiyamati muta'alliqan bi yaqulu ya rabbi abduka hadza ittakhadhani mahjuran ikdi baini wa baina. Terus ngeten ya. Dawuh Imam Shawi sebagai pensarah Jalalain, dan dawuh ini pasti benar, saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di sarang di mana-mana, saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad meninggalkan Quran itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalam wahid, tidak menganggap itu sebagai nopo kalam wahid. Tapi kalau orang mukmin kayak kita ini mukmin meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, ini tidak mengamalkan, itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Ya taate. Nah, misalnya ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan. Nak zina ora gelem tapi nak ra ngegang ning prapatan delok wong ayu ngelu. Ya akeh wong Islam mayoritas nggih ngoten iki. Kelakuane. Nah, itu kan dia ngerti, nah itu salah cara Quran. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Orang mukmin ku nak iso meremno aja sampe delok wong wedok sing mboten mahram, mboten bojo. Wa yaqadu furujahu, dan menjaga farjinya dari zina.
separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Nah itu nanti tepak-tepakan, nak pangeran tepak nggih nyepuro, bisa wis didelok wis sama Islami suwi wis jenggoten wis macam-macam. Nanti sepuro. Pamane sing wis tetir melarat koyo rugen sepuro. Semalarat iku kafaro iki, melarate niku kafaro. Macam-macam. Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim ora wani nahi mungkar. Karena tidak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Dan itu nanti kena khitab laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihimul itsma wa aqlihimus suhud. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran. Ya itu biasanya orang alim tidak punya nyali karena tidak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia tidak berhak punya SK atau apa, gubernur doli, gampang wali kota. Kiai hanya berteriak zina haram, doli haram, tapi kan gak di otoritas gubernur. Atau wali kota nih, gawe SK, ngaku pamong praja, bisa bubar. Macam-macam. Rian di Jakarta ada keramat tungkak, sing bubar Sutioso, teng doli sing bubar wali kota sing sakniki wedok. Malah kopi DI ora king PKB. Misal, lha niki kan ilmiah mawon rasa tersinggung biasa mawon. Mboten rasa tersinggung. Nah itu ya semacam itu ya sih begitu. Tapi ulama mbok arani kalah ambek wali kota sing wedok Ubarodo iki ya keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang ndak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan gak anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar karena maknanya nahi mungkar itu al-intiha anil mungkar. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubalek. Mubalek itu sering bilang nahi mungkar itu kayak Bubarodoli. Tidak seperti itu saja. Setiap pemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar. Karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar. Hampir semua pondok. Misalnya kalau nembe buka niki, kalau nanti cerita tentang Pak Rumanto, kalau nanti cerita Mas Rum, dia pondok itu rasa tenanan. Soalnya ngaji sholat semadep mulon sebagai umum pondok. Para usaha ngasih lo santri alim, nak tepak ya alim, nak tepak ya wis. Paling tidak kelebihannya pondok pesantren itu satu. Misalnya kiai ini ra alim atau rapati bener, ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu yang asusila. Sehingga kita punya konsensus. Dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi. Kowe ora usah bayangno ideal. Contohan ideal, untuk hafidh nganti lanya, nak dilombakno menang, laris itu sudah usah begitu, sudah usah berlebihan begitu. Ini penting kalau aturaken. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling, pergodidiane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tau maling, ya nahi mungkare wis kadung tau maling. Bubaro ning doli wis kadung tau zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan nggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden iso bendiris ala klamine macam-macam. Iku modele rugen sing iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wedok sok dicubles iku rek iku mungkin bagiane rugen aku ora mentolo nerangno. Wis macam-macam lah oleh ngekek penjelasan. Nah itu kalau baleni malih. Bahkan di antara akidah ahli sunnah ini rumah Allah tenang. Sampai boleh tidak cocok. Tapi nak rata cocok keliru, neraka sama. Bikin nasib pangeran. Intaj tanibu kaba iromatun hauna anhu nukafir angkum sayyatikum. Uang sing sukses ngilangi dosa gede. Iku insya Allah dosa cilik itu sepuro.
Misalnya kaya Ruhin biasanya perapatan dulu itu. Jadi ditulis ya Allah. Mripate Ruhin dosa. Hati ini angen-angen tapi ora kasil ditulis terus. Ditulis. Tapi dekne sukses ninggalo zina. Pokoke aku nak ndelok gelem nek zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat di sepuro. Mergo barokahe ninggal dosa. Sale sampean gudeng mbek tangga. Penggaweane ngrasani dosa. Tapi soal di sepuro mergo gak nyantet gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ono kelas atas. Misalnya rata cocok nganti mateni kelas atas. Tapi nak ngrasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat. Tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae iso ben iku barokah ngeduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Jika kamu jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, nukafir angkum saya. Gue sawang zuhud tak percaya lah piye wae ku dawuh pangeran, ki kudu iman dan ini menguntungkan Mas. Sekali kudu iman. Pokoknya anggere hasil ngaduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Tapi pertanyaannya jadi Fathul Mu'min, masalah sing cilik iku terus kadung gedhe. Kan gak sida cilik. Akumulasinya kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. Kowe roh gunung jare dawuh Nabi. Nggih ngertos ya Rasulullah. Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik. Jadi soalnya dosane rukun cilik-cilik wis dadi butiran pasir. Wis dadi gunung. Lah iku malane jare Fathul Mu'in nak narifi wong saleh iku sapa? Wong saleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiat. Ora kok ora tau maksiat itu ora mungkin kok. Cuma masalahnya akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat lah, sing biasa neng perapatan. Maksiat itu siji, wong wedok maksiat, ngrasani wong sugih maksiat, engko kasut maksiat, tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus, nasi wong sugih maksiate iku wis padha, nang wong wedok padha, melarat sugih padha. Aneh. Delok wong wedok sombong, nyepelekno wong, ngabelo dunyane padha. Nah itu asal kowe iso ngilangi sing gedhe iku insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku disini. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham kan? Yo kan yo ngono syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gedhe ning ngono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran napa pasir. Masamu gunung apa watu sitok mboten yo pasir cilik-cilik. Iku ditumpuk sakmono ramene dadi napa? Gambar boyo, gambar dinosaurus itu titik akumulasi itu di gambar nopo dinosaurus. Dan masamu gambar gak kok titik sitok. Mesti kayak gambar dinosaurus, gambar mobil tanker teh apa kapal tanker tetep kok titik sitok. Di titik terus suwe dadi gambar. Mungkin ngebuki kertas entek. Ono bercak-bercak putih sing ra dadi gambar. Berarti akeh bercak kan? Ya melane tak dicetoat iku ora tau nglakoni dosa gedhe lan ora ndlurung ning dosa cilik. Iku disebut wala yusirru ala ma fa'alu. Mboten napa. Nah, orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah giat ini pun wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sama tak ceritani ini. Mohon sampean kudu percaya betul. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan, ada orang-orang Khawarij. Salatnya khusyuk era karuan. Posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali. Khusyuk-khusyukan salat, khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai istiqlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang melawan orang kafir tapi melawan tiang Khawarij. Terus aku apal tagnya di Sahih Bukhari di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman. Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho, cara logikane ngeten. Misalnya kula musuhan mbek wong kafir.
Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Siapa orang kafir? Kode kafir musuh orang Islam. Jadi nak rapat kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan siapa? Darah kita itu Islam. Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir itu. Siapa Khawarij itu? Mulai bersihin hati kenapa Khawarij orang kafir itu lumayan orang kafir. Orang kafir nak rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam berarti darah kita itu Islam. Wong Khawarij musuhi kita ayo serang orang kafir mantel dia sing rapate lho. Lah ngono kok ora iso paham. Lho boten cara kowe ngrungokno rapate wong kafir wong Khawarij itu seneng ndi? Lho seneng wong kafir dari rugen. Perkarane rapate wong kafir sik ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir. Apa itu? Apa wong kafir? Mulane ora ana critane ulama iku paling anti mbek wong Khawarij. Mergo ning hadis sahih ning Bukhari Muslim sebenarnya umatku elek-eleke wong Khawarij yang rukuna minaddin murukasahmi minar romiyah. Keluar kok agama Islam koyok keluar anak panah sangko nopo busuk gak balik blas. Kok jare kanjeng Nabi umatku dintekno wong Khawarij. Lho wong kafir ka ada sing masuk Islam. Perkarane tertarik mbek ajaran Islam. Wong Khawarij gak mungkin. Tertarik mbek kiai, mungkin hukumi kafir kiai ini kok. Kok tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dhewe wis dihukumi. Kowe salat wis sopan. Kono ora tertarik. Salate wong kafir. Wajo. Mulane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Dekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak trimo. Oke, wong hafal Quran lali dikritik pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke, wong hafal Quran lali iku dikritik pangeran, tapi tetep gak mlebu ayat iki. Jadi paham ya, makanya sampai kudu di musuh ben seru, ya boleh ben seru. Tapi gak usah musuhan ambek wong Islam. Nah musuhan dia sing ringan-ringan, selain dengan mbek bojo, rasa-rasanan mbek tonggo. Pokoke aja nyantet, aja mateni, paham ya. Ora cocok iku ya pokoke ngrasani nggih kelompok lah, geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus masjid terdepan nggih kelompok anti takmir saiki. Engko ndekne sing munggah iku gentenan ngrasani ngono iki kegiatan geng, napa? Geng ngrasani. Cara kula bagus itu. Penting rasa dihalalno barang haram nggih ngrasani iku barang haram tapi rasa daripada jadi udun ben ngrasani wae. Sementing mboten mateni. Disebut napa intas dan ibu kaba ibamatun hawana anhu nukafir angkum sayatikum. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gede, insyaallah sing cilik di sepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar ora tobat, tapi nak ngudoi dosa gede ku sing cilik diilangi. Wa bistina binil kabair tufaru saghairu wa jaludu yukafiru. Wong nak berhasil ngilangi dosa gede, iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik itu elek-elek catatane sing cilik. Lah iya to ben misale ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nak 10 dina konsisten nggih kelompok kan. Akeh. Ojo terus cilik terus gak mungkin kan akumulasinya tetap jadi nopo? Besar. Berasak karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatkan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz sekawan termasuk babu kita lil Khawarij, babu kita lil Khawarij. Itu beliau pertama mengutip dawuh Ibnu Umar. Ngendikane Sayyidina Umar, wa kana yarahum syirara khalqillah. Dawuh Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke pangeran Khawarij. Alasannya kenapa mereka? Kalau apal persis teks teng Bukhari. Intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faj'aluha 'alal mu'minin. Orang Khawarij itu senengane golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir, faj'aluha 'alal mu'minin, tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya gitu. Orang pembunuh di penjara. Muatan itu terus dihukumi wong kafir, alasannya ini pakai hukum liane hukum Allah. Wa malam yakum bima anzalallah fa ulaika humul
kafir. Orang yang pakai hukum liyane Allah dianggap kafir. Hukumnya Allah itu potong tangan, bukan di penjara. Padahal kita ini tidak pernah mengatakan kalau penjara itu hukumnya Allah, kan tidak mengatakan. Cuma kita tidak punya otoritas. Memang maling itu kita ketok tangannya, tapi kita tidak pernah mengatakan kalau penjara itu lebih baik ketimbang dipotong tangan. Dan kita tidak pernah bilang kalau hukumnya Allah itu nggak efektif, nggak manusiawi, tidak pernah bilang gitu. Cuma kita hidup di negara yang nggak motong tangan, ya kita bilang biro-biro malingnya rati kasih Nobel. Yes, tapi dia jangan pernah mengatakan penjara itu lebih manusiawi ketimbang motong tangan. Nah, itu kafir tenan karena kamu keputusan manusia kamu anggap lebih baik ketimbang keputusan Tuhan. Kita semua ngomong kita tidak berdaya untuk mengimplementasikan potong nopo. Mana ada orang ini cerita tentang kitab Hayatus Sahabah, ada orang Mesir dia sok suci protes tentang Amr bin As bahwa Anda mimpin. Pertama kali gubernur Mesir itu Amr bin As. Makanya masjid tertua di Mesir itu masjid apa? Amr bin As. Itu dulu kan termasuk wilayah gubernuran Umar. Umar mimpin dari Madinah, Mesir dulu provinsi. Wong ada dikira Al-Qibti, napa? Al-Qibti. Makanya Maria Al-Qibtiyah. Wong sakniki darane Egypt mana napa Qibti. Aniku seorang yang sok suci itu bilang ke Amr bin As, kamu itu tidak melakukan perintah Quran. Dilaporan yang Umarnya dua orang ini datang ke Sayyidina Umar. Datang ke Umar bahwa pemerintahan Amr bin As itu tidak melakukan hukum-hukumnya Allah. Sama Umar ditanya, apa kamu baca Quran min awali hatta akhirih? Apa kamu baca Quran dari awal sampai akhir? Ya baca, ya Amirul Mukminin saya baca. Apa semua yang ada di Quran sudah pernah Anda lakukan? Ya sebagian tidak saya lakukan. Kenapa anak dulu orang lain melakukan semua, kamu sendiri tidak? Sebagian tidak kamu lakukan. Loh mungkin. Ya misalnya kata Ruhin yang tadi perintah haji deh nih, sebetulnya Gusti nak foto haji barat buat derek-derek. Uang melarat tuh paling melanggar perintah pangeran. Haji ora, zakat ora, ayo misalnya. Padahal itu haji perintah pangeran, zakat perintah. Lah kok ora iso bantah kula ngono. Ora haji kan manis tato ailai sabila, lah zakat ora ono manis tato ailai sabila. Zakat ono aturan wa atu zakat manis tato ailai sabila. Ora ono pokoke zakat itu tanpa syarat. Nah haji ta ono syarat. Akeh jihad ngano wong kafir, wong marat iso nglakoni. Wong meneh wa'id lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khairi turhibuna bihi aduwa. Wong Islam kudu kuat, saking kuate nganti menggetarkan musuhe pangeran. Wong melarat sing kukar-kukur iso getar musuhe pangeran. Ora iso. Ayo